Bukajan LA constituency lakhain koresi Borjan MSC constituency ang kang kiparlo Kuligaon kido Kuligaon LAMPS limited ningkan sirachi tim kanghapchek ajok FP shop atum kesung pen kaching tang nang birta longpon birta kilong panatengke Kuligaon LAMPS along kidam tang surihini rain kora ke thomaning kan vosi ka chikloni phain kora pho arni pen sangkirona lampen masap kachetong ti ke doko ajok isihini portal news channel along ang tonalam kachini pa meme pen birta kiklang hamajok bukajan pen Dipu Food and Civil Supply Superintendent asai kamatung pen ing hapon cheklo lasojo Kuligaon LAMPS ang kang kiparlo FP shop ner kebatum anke kidam tang vosik achiklo surihini rain kora ke thomaning kanpen non an hidi pilem salong ansi FP shopatum sang cheendam nangren tilo FP shopatum kilometer thong kep an akihelo hidi pilems an sang cheendam nang verajo FP shopatum kaningri athe lapu an kahelo pen sang keendam garianam tu nang kruti tilo athe Food and Civil Supply tum pen ke keendam garianam pipon pe Lapen FP shop tum penta garian nam si tu dati tilo ale puke ave pin opusi ning ripon athe halapu sang beg isi hini endum pusita halapura tum sang pajum depu hang thu joji amatsi non Kuligaon LAMPS salong kido atum anke kesung pensi donang no pusi chini pon Lasilaha FP shop atum akisung ki boyalam ang songar pu ki dotum matha ponra puthot Kuligaon LAMPS salong pen sangkiron pon thuje phan chuning ripon rinti Athenon kichari bom Karbino Thomas Council BJP Sarkar tumke Rada Kisung ke boiram kanghon paching bar a Sarkar posi Kuligaon LAMPS phanta masap ke matha ponje phansi chuning rinti halapu LAMPS sai hem tame kanghapchek ajok murim sang si manda lupusi chini pon Bukajan penanan terang Karbino LAMPS